Wid to muzyczna próba cofnięcia się w czasie o jakieś 700-800 lat i poszukania klimatu muzyki ludowej, która mogła tutaj na Kaszubach być grana, śpiewana, żyć w tych czasach. Na czym polega jego wyjątkowość? No jest to projekt, który tworzył się ponad rok. Projekt, do którego stworzony został specjalnie zespół, w którym największą rolę odgrywają instrumenty dawne. Myślę, że średniowieci na Kaszubach wezdziała pewna jak w innych mylach Europy. Kaszubi też mieli swoje dwory, mieli swoich książętów, mieli swoje księżniczki, także my chcemy pokazać na taką dworskość Kaszub. Gramy w większości na instrumentach z epoki średniowiecza, renesansu i myślę, że w tamtych czasach no tutaj na tych ziemiach kaszubskich muzykowano na podobnych instrumentach. Jak ogólnie zdefiniować muzykę kaszubską? Co rozumiemy pod tym pojęciem? Muzykolodzy na pewno powiedzą, że muzyka to jest wtedy, kiedy się śpiewa, gra na instrumentach, kiedy jest zespół, występ solo, a cappella, kiedy człowiek wydaje dźwięk służący jakiejś przyjemności, rozrywce. Natomiast etnografowie, etnolodzy bardzo szeroko to rozumieją, bo właściwie muzyka zaczyna się od wydawania dźwięku. I zaczyna się wtedy, kiedy ten dźwięk pochodzi z jak najbardziej naturalnego źródła, czyli śpiew ptaków, odgłos wody, skrzypienie drzwi, to już jest też muzyka, bo jest to coś, co znaczy, coś muzyka niesie ze sobą, znak. A jakie są korzenie tej muzyki kaszubskiej, jeżeli chodzi o wpływy też, ale też czasowo? Czy są jakieś źródła, kiedy możemy mówić, że ta muzyka powstała? Czy to jest średniowiecze, czy to jest... Jak to wygląda? No, wtedy, kiedy się kształtowała sprawa regionów, zróżnicowania regionów, czyli tak w XIX wieku dopiero możemy powiedzieć, że wówczas muzyka grana na skrzypcach, przy wtórze basów, klarnetu, to jest ten tradycyjny zestaw kaszubskich instrumentów. Sama nazwa Kaszuby to, jak już Labuda stwierdził, ona pojawia się w XIII wieku po raz pierwszy. Wcześniej tej nazwy nie używano. Nazwa ta w różnych miejscach Pomorza występuje, ale nie można sobie wyobrazić ludu, który nie uprawia muzyki. W czasach średniowiecza muzykowano na pewno na fletach prostych, szałamajach, instrumentach perkusyjnych, strunowych, takich jak wiolach, i tutaj ten projekt właśnie zawiera te instrumenty. W tekstowej warstwie są tylko 3 temów, między innymi prozę najkłeścigłe, Biblię Kaszubów, że jej przekłady Remusa, to jest ta książka, która mnie po książce inspirowa. Tam w tych tekstach pojawia się Ormus Tiaryman, między innymi pojawia się Remus, pojawia się jego kara. Potem też demonologii kaszubści te teksty są, pojawiają się tam stoleme, a też pewna taką mniej znaną historię Kaszubów, jak na przykład ich miłota do betowizny w średnich wiekach. Okazało się, że Kaszubi to też byli tacy nordowi piratowie i o tym też jeden tekst jest prawie betowizna. Jest to muzyka, która mogła funkcjonować na tych ziemiach. Jest to muzyka funkcjonująca też w mojej fantazji i która odzwierciedla to miejsce, i mam nadzieję, że jeżeli zamkniemy oczy, posłuchamy tego, to odzwierciedla też historię tych ziem, ludów, które tu przechodziły, i przyrodę, która tutaj funkcjonuje do dzisiaj, i miejsca, które możemy odwiedzać. Siedzę na naszym strunze, najmiłuje, nawet notu łeskaje. Bedowiznę styry prawe, każdy żegluj znaje. Co na strunze był tu stywi, to są naszym stywy. Bedowiznę styry prawe, każdy żegluj znaje. Co na strunze był tu
Czy w ogóle możemy mówić tutaj w przypadku średniowiecza o muzyce kaszubskiej? No nie sądzę. No, to trzeba dotrzeć jak w każdym zadaniu do źródeł. No, źródła są ogólnie znane, więc jeżeli to będzie źródło gdańskie, no to będzie muzyka gdańska na pewno, jeżeli ona została tak określona, czyli jeżeli takie źródło jest, bo znajdują się różne ciekawe materiały, to wówczas można powiedzieć, że to jest muzyka z epoki, ale czy ją można nazwać kaszubską, to trudno powiedzieć. Nie ma takiego wyznacznika dla tego czasu, że to było kaszubskie czy inne, ponieważ na tym etapie można mówić tutaj o jakiejś państwowości, a nie o jakichś regionalnych zróżnicowaniach. Myślę, że to byłoby bardzo trudne i raczej naciągane. No oprócz tego, że ja się zajmuję profesjonalnie muzyką, z wykształcenia jestem historykiem. I po prostu wykorzystałem swoje zawodowe umiejętności, swoje metody badań historycznych. Oczywiście nie jest to żadna praca naukowa. Ja po prostu spojrzałem, jakie ludy tędy przechodziły i co mogły po sobie zostawić. A po drugie, to wiadomą sprawą jest, że najwięcej pozostałości średniowiecznych, starych zachowało się w Skandynawii. Takim bogactwem jest folklor szwedzki, w którym do dzisiaj odzywają się nuty sprzed 1000 lat. Islandia ze swoimi zawołaniami, czy Finlandia ze swoimi zawołaniami pasterskimi jojku. Także tam na Półwyspie Skandynawskim jest to wciąż żywe, a nie sądzę, żeby Kaszubi czy Pomorzanie żyjący tutaj uchronili się przed kontaktem ze Skandynawami. A więc to też musiało mieć jakiś wpływ. Ja od paru dobrych lat zajmuję się muzyką dawną i to no, nieprawda, że muzyka musi być taka właśnie średniowieczna, ponura. To taki jest ogólnie przyjęty może taka ogólnie przyjęta myśl, że właśnie w tym czasie raczej kojarzy nam się to z chorałem gregoriańskim, śpiewem mnichów. Natomiast oczywiście były zabawy ludowe, bawiono się, tańczono właśnie przy dźwiękach flecików, instrumentów perkusyjnych. My chcemy zrobić coś nowego, pokazać coś więcej dla tych, którym nie wystarczy blues prawie folklor, prawie taci, którzy są częściej śpiewani bez folklorni karna na Kasiebach. Je wiele ludzi na Kasiebach, którzy nie interesują się kulturą wojską, którzy interesują się rycerstwem, którzy interesują się demonologią. Do takich ludzi my prawie chcemy trafić z tym projektem. Trudno mówić, czy odczujemy tego ducha prawdziwej muzyki dawnej Kaszubów średniowiecza, przełomu renesansu. Myślę, że nie do końca o to tutaj chodzi, gdyż tego nikt z nas nie będzie w stanie idealnie odtworzyć. Natomiast no, zbliżamy się do tych czasów i próbujemy poszukiwać i myślę, że tu jest główna istota tego zamierzenia.